Hello friends rok, teisa hai no hai lamsogo norokno tini video kwtal, norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe friends, norok video ni title nugwi saiman khna, e video ang basically kaisa ani channel o giveaway choli tongmani 10K subscriber special. Hwnkhe o 10K subscriber special video ni je giveaway contest cholimani, amoni tinjon mane winner tini ang o video ni bisingtwi announce khainai. Hwnkhe norok bo naisingmani balok khna. Basically, o je giveaway contest 30 November ni simin 10 December jora cholimani, specially 11 din ni bagwi. Hwnkhe o je contest paimani pore basically tinjon winner choose khaijakha o je giveaway video je participate khainai rokni bisingo. Hwnkhe total puilano saklai rwna muchungo ang je total o je giveaway contest o participate khaikha 255 entry, mane 255 jona borok o je giveaway participate khaikha, amoni bisingo tinjona borok hwnkha hwnkhe winner wngkha. Hwnkhe tini o video ang o tinjon winners rokni bumung announce khainai. Hwnkhe norok video no nai tongdi kaham khe o je winners rokni bumung no saimanna bagwi. Hwnkhe o je winners rokni bumung no saklaina swkang ang sairwna muchungo je je borok e giveaway contest o participate khaikha, borok e contest o winner wngwi maya phano norok kha ta baidi, tangwi hwnmale norok je ano aswk support khaikha and ani o giveaway contest o participate khaikha, amoni bagwi ang norokno belai belai kheno hambai yapharo. Hwnkha hwnkhe teibo phainai sal rogo ang kwtal kwtal norokni bagwi giveaway contest tubui phainai ani channel ni kun kaisa milestone achieve wngkha hwnkhe no, hwnkhe norok bo ano help khai tongo, ani channel no support khai tongo, amoni bagwi belai kheno norokno teisa haino hai ang kha bai hambai yapharo. Hwnkha hwnkhe ang puilano sairwna muchungo o je 255 jona borok o je contest o participate khaimani, basically o 10K subscriber special giveaway video o je comment khaikha, borokni bisingo no o je tinjona winner select khaijakha. Hwnkha hwnkhe bahai khe select khaijakha hwnkha hwnkhe sairwano transparency ni bagwi kaisa website tongo, o website ni bumung wngkha repflies.com. Hwnkhe repflies.com kaisa emon mane website je jagao thangwi jekunu video ni, YouTube video ni link no nwng paste khai rwkha hwnkhe no, specially mane atwi giveaway contest ni bagwi winner choose khai mano ta, borok no automatically choose khai rwo. Nwng bwswk number winner choose khaina muchung out of this comment. Hwnkhe ang basically ani to 255 jona tongmani, hwnkhe atwi khai tinjon winner select khaikha ta o website bai no. Hwnkhe ano list tongo already ko. Tabuk phaidi leya karwi kaisa kaisa khe tinjona winners rokni bumung no ang announce khaisinai. Jeni bagwi norok mane naisingwi tongkhna. Hwnkhe friends, ano list tongo tinjona winner ni 10K subscriber special giveaway contest ni. Omoni ang ri rwmani screenshot norok naina di. Hwnkhe phaidi tabuk leya karwi bumung announce khaisinai. Hwnkhe o je giveaway contest o first winner wngkha, bini bumung wngkha Amit Debbarma 3752. Bini YouTube bumung wngkha Amit Debbarma 3752. First winner, bo o video comment khaimani, "Congratulations sir, ang jora mankhai nini joto video no naio, naijago." Ani mung, bini mung khe Amit Debbarma, bini address District Khowai, Police Station Champahour, Post Office Purbo Rajnagar, bini para wngkha Anand Chaudhary para wngkha. Hwnkhe dear Amit Debbarma 3752, nono belai kheno mane congratulation, nwng o giveaway contest o winner wngkha. Hwnkhe nwng daktino ano ani WhatsApp o othoba Instagram o ani WhatsApp number 7005583601, nwng oro ano text khai hordi, nwng bai ang contact khaina nangnai nono prize no yapharwi rwna bagwi. Hwnkhe leya karwi dear Amit Debbarma 3752 Khowai district ni, nwng daktino ano contact khaidi. Hwnkhe nono teisa haino hai congratulation, nwng o giveaway contest o participate khai first winner wngmani bagwi. Hwnkhe tabuk phaidi second winner ni bumung announce khaisinai. Second winner wngkha Mary Tripura Vlogs 9702. Omoni bang ri rwna screenshot, Mary Tripura Vlogs 9702. Bo wngkha ani o giveaway contest ni second winner. Hwnkhe bo khe comment khaikha o video o, "10K subscribe kamani khabai chibai yapharo sir. Ani mung Mary Tripura, Korbuk Subdivision, Chandra Hongsa Para." Hwnkha hwnkhe dear Mary Tripura Vlogs 9702, nono bo belai belai kheno congratulation. Nwng o giveaway contest o participate khaikha and nwng second winner wngkha. Hwnkhe nwng bo daktino ano ani WhatsApp number o contact khaidi, call khaihordi ba text khaihordi, or ani Instagram o text khaidi, ang bai dakti contact khaidi, nono bo prize no dakti yapharwi rwjaknai. Hwnkhe teisa haino hai Mary Tripura Vlogs 9702, nono belai belai kheno congratulation and hambai nono bo nwng giveaway contest o participate khai second winner wngmani bagwi. Hwnkhe tabuk leya karwi salaisinai chini last but not the least winner, bo khe chini third winner wngkha Johnny Jamatia. bo comment khaikha ani kami Omorpur. Hingke bo khe Omorpur ni, dear Johnny Jamatia, nono bo belai belai kheno congratulation, nwng ani o giveaway contest o comment khaikha o video o and nwng participate khaikha, hingke teisa haino hai nono bo many many congratulation, dear Johnny Jamatia from Omorpur. Hingke norok khwnai mankha na o tin jona winner ni bumung. Number one winner Amit Debbarma 3752, bo khe wngkha Khowai ni. Erpore second winner wngkha Mary Tripura Vlogs 9702, bo khe wngkha Korbuk subdivision ni. Erpore third winner wngkha Johnny Jamatia, bo khe wngkha Omorpur ni. Hingke ang o tin jon je winner rok ni screenshot rwi rwkha na screen o, norok bo nai mankha na. Hingke o je tin jona painai rok, norokno ang mane request khaio, norok dakti dakti no ano contact khaidi, ani WhatsApp number teisa haino sai rwano 7005583601, oro bang rwi rwano, hingke norok o WhatsApp number dakti dakti no comment khaidi, hingke comment khaimani bisingtwi norok bai contact khaidi, hingke norokno ang o prize no mane dakti no rwi rwna bagwi try khainai, hingke ang norok ang bai contact khaikha, hingke salsa date fix khaino, date fix khaimani bisingtwi ang niji malai norok bai o prize no norokno rwna bagwi try khainai. Hingke salsa dino no jotono maktham phai malai o prize no nakha hingke belai kheno kaham wngnai, obono ani muchungo. Hingke tini video aswkno jotono hambai, hingke ei video no naiman bagwi plus norok aswk channel o support khaimani bagwi, norok channel o support khaikhe ang bo teibo mane tamo sanai motivation mano, teibo kaham kaham videos norok bagwi swnamna bagwi. Hingke tini bagwi aswkno, till then stay fit, stay healthy, jotono kaham kwrwng tongbaidi, hingke chwng malai phinai kaisa teisa haino hai interesting medical topic video or o je giveaway prize rwmani video no tubui. Hingke tini bagwi aswkno, till then stay fit, stay healthy and do subscribe to Energetic Tiprasa YouTube channel. Hambai and khulumkha.